Halleluiah. Lungdam ei leh vekpi in tu kik ni maw. Tuni pen Pasian in a lamdangin i pawlpi thupha hong pia in ah, mi zong nakpi takin tam banah, a hun dang ciang thupi lo ci kha ngei guai, lengla thupi mahmah zong nei i hih manin nakpi takin lungdam phadiak hang. Tuni a thu kigen la kisate pen ka thugen ding teng hong gento hong sato in, kei a khuituah hi leng kilawmsa ing. Tua ahih manin ah tawmcik khat hong gento leng, i lenglate khempeuh zong kei tawh bang, kei lian tawh bang a kiseng khat zong om kei ci ni maw. Hiah Charlotte panin ah hong paite, i sanggamte zong ko, hiah amau Seattle a om laitak, kei bang Portland a ka om laitak hi in ah, gospel pai den in ah i sanggamte a ki-it mahmah, kithei mahmah hi ung. Hong tel mahmah inteh amau zong maw. In ah tua ciang hiah Doctor Pate hi taleh, Sia Muante hi taleh, i vekpi in tua ciang Sia Ma Hau nu bel ko unau hi ung maw, unau hi in ah inn zong kinai in ah, a ne khawm, a dawn khawm, a kikawm mahmahte hi ung cih tua a diakdiakin tuni in ah hih bang hun ngah i hih manin ah nakpi takin Topa kiangah lungdam ko ing. Noteng tungah zong lungdam hong ko ing. Mipil vive, misiam vive ahih manin ah bangmah thei lote thugen khawng a ngaih theih sese zong a pilna uh kilatna hi maw guai. Tua ahih manin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, a khat pen i bulletin sungah om khin ahih manin ah, Sawltak a lian 7, a neu 55 le 56 hong sim ning. Ahi zongin Stephen ahih leh Kha Siangtho tawh kidimin vantung lam ento a, Pasian minthanna vang le Pasian taklamah Jesu a ding a mu hi. A mu, a ding mu ahih manin, en un, vantung kihong a, Pasian taklamah mihing tapa a ding ka mu hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho i tanciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni hih thulu tawh kisai in ah, Kha Siangtho tawh kidim nuntakna. Den in ah Sia Cin in ah BWA a paina a thugen hong gen pen ka lungsim sungah hong suang mahmah hi guai. Ka gen nop pen hih thu hi. Hun khat lai-in hong ki-it lua mahmah in ah, a theih ngei loh, a tel ngei loh, a zak ngei loh, a muh ngei lohna munah, si le sa kinai kilkel lo munah a lutang hong phum. Tuate ei Khristian nuntakna pau in gen ding hi leng, khami ci kei leng kuate i ci tam? Tua hi in ah ka lungsim sungah hih khamite, khami mahmahte in a vawhkhai ci uh a po pen nasia mahmah hi guai. Nasia cih taka nasia. In a thu masa in ah themcil khat hong gen pak ni. Kha Siangtho nasepna pen ahih leh tampi tak om hi. I tel zong om, i tel loh zong om, i tel zawh loh zong om. A hiang a manna a sem hi lel hi guai. Tua khit teh tuni-a i gen ding pen ei ciangin i tel, ei ciangin i muh theih, ei ciangin i zak theih, ei ciangin i sim theih Kha Siangtho nasepna a kikum ding hi hang. Efesa a lian 1 a neu 13na, a masa in Pasian in ah ama mi i hihna pen Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci. Ute naute, tuni in ah hih sungah i vekpi in piangthakin hong um hi ngei. Den in ah Doctor Cin hong gen, kum 100 bang a val ta ei mite pen khamit hun mahmah ta kha ding hi guai. Gupkhiatna kigen ciang tawh i kalsuan leh themcilik khat pen i speed a zekai lua mahmah ta hi ding hi ve. Bang hun ciang gupkhiatna thu kigengen dingte i hih leh bang hun ciang a mun dangah gupkhiatna thu en i va tangko tam? Tuni-in ah ei mi, ei pen kha mi in ah i ki-itnate lakkhian, i kitelsiamnate lakkhian ah Pasian deihna bangah i nuntaknate a lakkhia dingte hi ta hi hang ci-in ah khatvei a thakin kigen nuam hang. I Lai Siangtho sungah, i bulletin sungah, Efesa a lian 5:18na sungah zu thu hong gen in ah, zu in mi siasak thei ahih manin zu na ne kei un. Kha Siangtho tawh na kidim zaw un ci. Kawl Lai Siangtho bangah, လွန်ကျူးစေတတ်သော စပျစ်နှင့် ယစ်မူးခြင်း ci. Taman pongman lungsim hong khel thei na khat peuhpeuh hi ei guai. Hih leitungah Pasian tawh, Kha Siangtho tawh i kidim nading hong kigamlasak, hong khem thei, hong haza thei, mate, hong susia theite khempeuh tawh na kipen unla a cihnopna hi. Kha Siangtho tawh na kidim zaw un ci hi. Hih Efesa Lai Siangtho sung i et teh bang ding a deihna pen kigen hiam cih leh, thu um mi khat le khat kipumkhat theih nading, thu um mi khat le khat kitelsiam nading, tua le Pasian hong hehpihna, Pasian hong itnate telcian taka i theih nading le dena i sim Kha Siangtho tawh i kidim nading focus a ki-at hi ci lian ei guai. I siaten tel mahmah ding hi tuate. Tua ahih manin ah hih kong thulu tel pen Kha Siangtho tawh kidim nuntakna pen a koici dan hiam cih ei muh theih ciang tawh kikum to leng a ut hi. A masa in ah i Lai Siangtho sungah lut kik ni in ah, Kha Siangtho tawh nuntakna kidim nunte nuntakna, Kha Siangtho tawh kidim nuntakna cih teh, nambat khatna, hih Lai Siangtho sungah, ahi zongin Stephen ahih leh Kha Siangtho tawh kidimin vantung lam en to a ci. Ute naute, Kha Siangtho tawh kidimten hih leitung thu en lo hi. Vantung thu en hi. Bang na sem zongin, na hau pen zongin, na pil pen zongin, na lian pen zongin, Pasian en a, Pasian tawh vai kihawm lo, khawm lo peuhmah a mawkna hi cih pen kha miten nak tel mahmah hi. Hih Stephen i nuntakna Sawltak a lian 6 khawng pan na sim leu cin, pilna a nei mi hi. Kha mi mahmah hi. Upa sagih kiteel lakah a masa pen min ki-at, kha mi dingah a kiteel masa penpen pa hi lai hi. Tua khit teh hih commentary tuamtuamte ah amah pen Jew mi ahih hangin ah Greek pau pau zaw in ah, ei dan hi leh Zomi napi in Kawl pau khawng a pau zawte cih dan nam hi ci sese hi ve. Amah pen pil mahmah in ah, a pil mahmahna pen hih tengah thu a kinial uh teh, Sawltak 6 pan sim to leng, a kinialpih lakah Paul uh zong a pai hi aw. Kha Siangtho in pilna guan ahih manin ah zo kilkel lo hi ci mawk hi ve. Hih thu i et teh bang hang hiam cih leh Pasian piak pilna ahih hanga kuaman a zo lo hi, ute naute. Leitungah ei deihna bang, ei ut bang, ei ngaihsut bang ciangah i pai leh ni khat ni teh dokha ngah ding hi hang. Innkuan nuntakna, mimal nuntakna, pilna sinna, sipuai, Lum uh hi, a vekpi pawlpi ahi zong na khempeuh ei deihna i cih leh Kha Siangtho tawh i kalsuan kei leh a mawkna ni khat ni teh dokha ngah ding hi hang. Leitung nate tawh buai lo lua kisa in ah, a kimat ciangin ah Pasian thu gen hi guai hi Stephen in. Kha Siangtho tawh a kidimte nuntakna pen a tunna munah a tun bangin ah Pasian in tavuan la hi in, aman Kha Siangtho tawh kidim lua ciang Pasian thu bang gen zo hi ve aw. Hai vet lo ahih ciang a kibawl dan dingte khempeuh zong thei ding hi ci hi ve hi. Sawltak sungah sermon 61 om in ah, tua lakah a sau penpen sermon hi. Hih a kimat laitakah a gen thu sim leng a lian 6na pan Abraham pan hong gen toto, hong gen toto, a thu a cing a vui kai taka hong gen to dikdek hi. Kha Siangtho tawh kidim mahmah ahih manin mi tawh thu kinialnial, mipil misiamte tawh kinial zo ngiat lo ahih manin Stephen i thugen heh uh hi ci maw. 55 hih, 7, a neu 55, 57na lungkim ngiat lo hi. Stephen thugen hanga lungkim ngiat lo. Denglum uh hi maw, khai suang tawh. Khat veivei i ngaihsut teh Kha Siangtho tawh kidimna pen gualzawh mahmahna khawng sa kha thei hi hang ei, ute naute. Leitung taksa senpina khawng kisa thei hi. I haksat mahmah laitakah Pasian tawh i kinaina, Kha Siangtho tawh i kidim, vantung lam entite i thunget khawngah laitak ahi ve Pasian lungkim. Khabei kuana i income-te hong lut vatvat lai leh khalaizang khawng kibang lo viang maw? Tua zah ciangah kilamdang hi hang ei maw? Tua hi-in ah aman pen a kibawl dan dingte thei, a kiden gawp ding zong thei. Ahi hang aman Pasian thu gen veve hi. Ute naute, Kha tawh a kidimte nuntakna pen su zong kisukha lo. A gen bek ahi zong hi lo, a galzak khawng, a heh kha mi khawng om mawk hi bang oi. Ute naute, kha mi i cih pen tua dan hi lo hi, hih Stephen sungah a ki-at maw? Suang tawh kideng geupa, a kithatpa hi kha mi. Ama sepkhiatnate en leng sim leng nakpi takin lipkhap huai hi. Tua pen bang hang hiam cih leh vantung en hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah i nuntakna sungah lei pai het loin vantung i et den a, vantung tawh i kalsuan ding. Vantung na et leh na koici pai ding, koici sep ding, koici bawl ding cih Pasian lak ding hi. Tua lopi peuhmah na pai leh ni khat ni teh dohkhah ngah ding hi teh. Na dohkhah pen thuak zo lo ding hi lai. A nihna, simsuak lai leng, Pasian minthanna vang le Pasian minthanna vang mu hi ci ei guai. Mihing khat in ah a etna a lungsim sungah a om pen a ngawng in hei in a en hi zen hi. A etna vantung ahih manin vantunga ompa mu hi. Leitang na et leh vantunga ompa mu lo ding hi teh. A etna man ahih manin a muh man hi. David, tuu cingin gamlakah ompa in ah, Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a cin, tuu cingpa in Pasian en ahih man Pasian mu lel hi ei guai. Tuni-in ah en bang en hi a, bang mu mawk i hiam cih pen question om mahmah hi. Nang bang mu na hiam, ken bang mu ka hiam? Tuu cingte in Pasian mu ahih leh sushi hualten Pasian mu thei lo ding maw? Company semten mu thei lo ding maw? Aksa sayaten mu thei lo ding maw? A khaktan om lo hi. A etna a man leh mu ding hi. Tua khit teh Kha Siangtho tawh kidimte a etna man ahih manin, a muh manin Pasian vangliatna bek tham lo, Pasian vangliatna gei-ah a tu a ding Jesu mu hi ci ei huai. Kha Siangtho tawh kidimin Jesu mu ta zen leng leitungah bang a kisam lai tam? Ei Khristiante ei nuntakna i focus pen tua ding bek lian hi ei guai. Tuni-in ah leitung taksa na ngaihsut leh cikmah hunin pha ei ci ngei kei ni teh. Lungkimna ngah zo ngei kei ni teh. Ahi hang hih tengah suang tawh a kideng lumpa lungkim hi. Topa'n telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Hih tengah a thupi mahmah khat om lai ei guai. Kha Siangtho tawh a kidimte in Jesu mu in ah a kideng veve, a utbah kibawl veve, tua Kha Siangtho tawh a kidengpa in ah bang mu hiam cih leh Pasian gei-ah a tu a ding Topa Jesu mu hi ci. Hebru a lian 1 a neu 3-na sungah Pasian taklamah a tu ci hi. Marku a lian 16 a neu 19 khawngah zong Pasian i taklamah a tu, room sung khawng zong tam lua. Pasian i taklamah a tu Topa Jesu hi. Bang hangin ah hih Stephen in Topa Jesu a ding mu hiam? Nih vei tak a ding ci hi guai, hih 55-na sungah, 55, 50. Pasian vangliatna le a gei-ah a ding Pasian taklamah Jesu a ding a mu ahih manin ci. En un, vantung kihong a Pasian taklamah mihing tapa a ding ka mu hi a ci hi. Ding nih vei tektek ci hi. Bang hang Jesu tu lo ai tam? Ute naute, kha mite, Pasian mite a kisimmawh leh Jesu om thei nawn lo hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lauhuai hi maw? Thu zong ngen lo, Lai Siangtho tawh zong kizom lo. Ut banga om cih mawkmawk khawngte hi het lo hi amah maw, hih Stephen pen. A nuntakna khauh paisa lo ngiat hi. Etteh huai ngiat hi guai. Tuni ciang dong kha mi lian ci-in ah i kawk lian ding, i kawk ngam ding mi haksa mahmah hi. Kei bang tampi tuak ka ve. Malaysia bangah kha mi luaksa thu ngetsak a pasal it kilkel lo khat tawh kimu mawk hi guai. Ngaihsut hak peuhmah hi tuate. Hi kei ci nial lo kai maw? A nupa sung khawng kimu lel hi, kha mi le kha mi lo. A innkuan sungah kimu lel hi, pawlpi sungah kimu lel hi guai. A nisim nuntakna kha mi le kha mi lo kinak muh luai. Ei muh ciang maw? Pasian mite, kha mite a kisimmawhna Jesu om khong nawn lo, a Pa gei a tu kim lai ding hi ci ve uh. Tua pa nang sem ding hi. Topa'n telsiam dingin thupha hong pia ta hen. A thumna, mawhmaisakna. Kha mi hi napi-in mawhmaisak zo kilkel lo zong om ta leuleu hi guai. Stephen suang tawh a kiden lup ding teh 60-na na sim leu cin. Topa Topa aw, hih mite mawhna na maisak in. Ute naute, nang kei kuaman bangmang ci lo hi, bang hang i tut munah hehheh mawk i hiam? Phunphun, lungkim ngei lo. Tua maw kha mi, tua dan kha mi ci lo hi Lai Siangtho in. Nipi ni sim ki-apna kisam le ki-ap den napi in a nuntakna them zong kilamdang lo. Hih pen kimuhdah man hi lo hi guai. Khaini khawng muam ciauciau mi muhna ahi kawm khawng pan hi a, gei neh leng nam vatvat a, i thu khawng ngen ni ha ci buabua pong mawk hi. Ute naute, nang na hih le na kidop dih pah hi. Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho tawh kalsuan ding, Pasian kammal tawh i kilam kei leh mi mawhna zong kimaisak zo lo ding. Cikmah in mi mawhna tawh kimaisak lo. Pasian Kha Siangtho in i sungah na hong sep kei leh zu na leng kikhawl zo kei guai. Kei nak khawl lo mahmah ing ei, ka gen det kei. Kikhawl zo lo. Zong kiheh den lel. Ahi hang Pasian in na hong sep teh, thuman thutakin na hong sep teh, hihte khempeuh ei sep hi nawn lo in, Pasian Kha Siangtho nasep hi. Tua ahih manin ah Pasian in sep theih loh khat zong nei lo ahih manin, vantung lam panin ah hih Kha Siangtho tawh kidimin Topa Jesu mu ta zen leng leitungah bang i kisam nawn tam? Nasepna khempeuh ah zong a gualzo ding hi pan ci ei guai. Suang tawh hong kideng lum tangial zongin ah a mawhna maisak zo ding hi teh. Marku a lian 11 a neu 25na sungah, thungen dingin na kipat teh, mi khat tungah na hehna om leh pai inla mawh maisak masa in ci mawk ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim i hih leh, Pasian thu um i hih leh, mawh maisak a kalsuan theih khop ding pen i hahkat ding, tua thupi mahmah ding hi. Tu laitakin ah Khristiante bang, kei bang Yangon ah kum tampi tak um in ah, Pasian i biak ciang nop ci zaizai napi in a biakinn pua pan ah i life pen Kawlten ne zo lo mawk hi. Ei kha mi vet lo. Full Gospel kikhop lai bang a gal a bi i sai khat om in ka lai sai kituak lel a ko bang tua pheksa a lut lian. I nuntakna in lakkhia ngiat lo. Pasian i up hoih lua, i Lai Siangtho hoih lua, vanglian lua. I nuntakna in lak ngiat lo, bang hang? Ei kha mi ngiat lo. Ute naute, tuni nang hi teh zong ci tuan keng, keimah mah in zong ka thalakna, ka thangahna le hih thute ka Bible study sung pan ah a kihawmkhia, a kikumto hi hang. Hih sung panin kam khat kam nih na theih a na nuntakpih leh a manpha hi a, Kha Siangtho na sungah hong om. Den in ah i ciah Efesa a lian 1 13na sung, Pasian hih singlamteh tungah a sipa, eite tang dingin a sipa, Judsonte, Carsonte, Khuptopate luguh a kiphumte, tuate hangin Pasian hong itna mukha hanga Pasian in ah ama sisan tawh hong sawpin Kha Siangtho tawh hong ciapteh eite, tua sihnate peuhmah mawk paisak lo ding hi hang hi. Tua sihnate hangin i suakta i hihnate tuni in ah mimal kimin tel ngiat ta un. Tuate nuntakpih ding hi hang hi, ute naute. Tua bang lo in ah biakinn sungah kha mi in ah a pualamah ut bangbang cih peuhmah pen Christian life, Christian thu um mite nuntakna hi lo hi. Gentehna in pawlpi i cih pen piangthaksate pawlpi a kici pan hi lai hi ven. A Lai Siangtho dan taktakin pai ni ci leng maw. Tua ahih manin ah a tawpna lam, ute naute, Kha Siangtho tawh kidim cih pen hau man, pil man, siam man, hat man, senpi man, za neih man, gualzawh man cih peuhmah hi kilkel lo hi guai. thuak zawhna Kha Siangtho in Pasian genna, Pasian en a, Pasian Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian vangliatna mun Jesu mu a, Jesu tawh na kalsuan nak leh ama sep khempeuh tel lecin na tunga piang khempeuh lungdam ding cin a, Pasian lungdam in thuak zo ding hi teh. A mengpi tua hi. Tuni-in a vantung zong en vet lo, Pasian zong en vet lo. Pasian vangliatna la mu lo. A Jesu la thei pong, kalsuan meimai pong mawk in ah, khami dan a i om khak mawkmawk ding lauhuai pha mahmah hi ci-in ah tuni-in hong gen nuam ing. Pasian kammal ahi Lai Siangtho deihtak na sim kei leh khami na sungah kha peuhmah teng lo ding hi. Mihing i hih mah bang an a kiduh hi. An ne kei leng si ding hi hang. Khami na hih leh hih i an Lai Siangtho sim lo peuhmah khami kici ngei lo ding hi. I nuntakna nak thupi mahmah hi. Hih kha in power hong pia ding a, na mailam khempeuh gelsiamna, tupsiamna, teelsiamna, kalsuansiamna hong pia, na sepna khempeuh hong pung hong khang lel ding hi. Georgia mahmah zong tampi tak i muh om hi guai. Tuma kum 10 lai bangin ah i nuntaknate sum hong kikhak kei leh an ngawl dingah au au a sa hi ve hang. Khukdulh liangah thu ngen, aw Topa ci, tua munah hih tengah sum hong khakkhakte munah, sum hong khakte tawh kibanga nekhawm, dawnkhawm, zangkhawmah hong omsak Pasian hi mawk lo hiam, ute naute? Tua Kha Siangtho vangliatna peuhmah na telkhialh leh, i telkhialh leh, ka telkhialh leh hoih het lo ding hi maw, ute naute? Pasian hong itna lenkip ni. Pasian en gige ding hi hang, Pasian en gige ding hi hang. Thu tuamtuamte, thu tuamtuamte sem kei ni, bawl kei ni ci keng. Bangbang na sem zong Pasian pel lo in in. Stephen nuntakna bangin vantung lam en inla Pasian tawh kalsuan in cih kivaikhak nuam ngiat hang ei. Tuni-in ah, den ah i zak thu khempeuh a manpha vive, la khempeuh a manpha vive. Kei pen mi mawngmawng special mi ka hi cih khawng mate. Nak ngah hi ven la. Tua khit teh bang ei a, haksatna tam semsem, thupha tam semsem, ai na, thupha lian semsem cih khawngte nak na siat lua hi guai. Tua pen a thuak ngei, a phul ngeite in ah a thei ahi ve. Tua ahih manin ah tuni kha tawh kidim nuntakna i cih pen Pasian enin, Pasian vangliatna mu-in, Jesu tawh kikhawl a, Jesu thu telin, leitungah a piang bangbang tungah telsiamin, mawhmaisakin, Pasian zia tawh a kalsuante khami hi. Tua ahih manin ei ZLCC pawlpi mi a kuamah peuh lah hih tengah hong paizin le lengte khempeuh zong tua bangin ah kithutuahna le khat le khat mawh kimaisakin Pasian en ngiat a, Pasian makaihna tawh kalsuanin, u sung, nau sung, beh sung, phung sung, innkuan sung kilemna ngiat Kha Siangtho in mimal kim tungah hong pia ngiat ta hen. Topa in tan ciat dingin thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.